Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Ningkan hini plengdet apida Anjuli Bepi aphan krongpli atowar along amethang along lekidun anam competent Authority of Land Acquisition IC Tensing Rongpi Pipedet. Krongpli atowar claim lo buben kaike amatlam ki judun e pleng une towar akung longle kavipin mondol SK adon arap asu amen pen longle anam compensation atanga kror chepa longlu bonta la hai mondol SK atum aphan abatai rat atum chokche pujongpon pedulo bonsitame Kangsaiji aphan CEM Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EMIC omorsing tiso ang huching hip head ajok mondol SK atum rat kiduk det along le patta kasilam amen pen aphiong chopang lim nangbat ong tanglu Lapuson Phuloni Revenue Circle ke parlo Section 4 along Anjuli Bepi along le chiri si krongpli atowar along long le dunjuilo bonta kala si tensing rongpi compensation atangka ki pipedet ajok sai jok je pherang ke amai peduponang kok lupusi Anjuli Bepi pen ninje pon pherang ke amai long Anjuli pachini pon atengke kedam tang surihini rakre pho aningkan amithang atangka pen chiri trok long le namdunlo halabang swahut krongpli atowar ke bangje alam avila La soa phinon krongpli atowar kevang along chiri si an parlo ponlo bonta SK babuson be mondol agostin hanse lapen mondol longki rongpi atung kopi ko puson pen loni nilitum aphan chobai chokai pen penap dik moa hopta moa chiklo puan chechak loksi ningkan hini papleng roklo ningkan hini pleng data towar wang thu eta tangka abang long lelang Pinpur में हलापू हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया पेन की क्रोंगप्ली अतवार कासेलाम दोबोका पेन दिमापुर अदाक सेक्शन 3 पेन सेक्शन 6 अफारमान आहक पेटलोंगले कानाहोक दुन अतुम अहेम फु अफान कॉम्पेंसेशन अतंका केपा पीजी अफान जीटिया चिक्लोनी फाइथोंग के प्राइस सीआरनी 444 crore 96 lakhs अतंका नांगले एटलो तांगते कोपिया पद से लोंगले कानाहोक दुन वेक अतुम अफान तांका पीपे डेटलो La silabang so Anjuli Bepi along le along kacheratun abang phuke do anatum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Land and Revenue EMIC omorsing tiso nang insai pidu nang jiputa choning ripedopon jong sinon hithi rui ni angbong labang so along le anam chelong le pulo tangte nilong le krongpli towar keparlo adim gari motor pakong long le towar angbong along kachesong asai dengpon nang kokpo la so hujong sipine akisung phonang kok pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Land and Revenue EM omorsing tiso atumsi adai che enangji athe alangli tumsi mondol SK aphan insai hai pusi perang ke amaya long pen Anjuli Bepi ningje pon nili tunta sodat pen la piche se song ko la le ami long se tamin itu motor gari ke bang itu pache jeng long le la itu ma hima long itu si ithipsi rat pen itu rat phan pachini lo pin ke la si la nitum da ali ithipsi nitum doi la so ahut adai kuma lo che en pola SK babuson bema mondol agosin hanse ma mondol rong ma Secretary tong CNG mala CM sar nang di EM sar tong CNG mala so bang mili tum phan ang sai bek nang ko la sin tum ki ithip bonon la so hok tang bong tum phan ajak nang tum phan so la along dia kan nang phan thip lo tin tum ke so that pen ali long si song si tum ko pa si deng long den an si plan si pulote mili tum ta so that pen la piche se song ko la ali long se tamin itu motor gari ke bang itu pache jeng long le la itu ma hima long itu si ithipsi rat pen itu rat phan pachini lo pin ke la si la nitum da ali ithipsi nitum doi la so ahut adai kuma lo che en pola SK babuson bema mondol agosin hanse ma mondol rong ma Secretary tong CNG mala CM sar nang di EM sar tong CNG mala so bang mili tum phan ang sai bek nang ko la sin nitum ki ithip bonon la so hok tang bong nitum phan ajak nang nitum phan so la along dia kan nang phan thip lo tin nitum ke so that pen ali long si song si nitum ko pa si deng long den an si plan tu pulota ke GDC pulota ke land bidu that si nitum 18 lakhs long nang 18 lakhs plus assets bidu kon le bangke nitum chini le dalon bangke ate assets bidu bangke heglong le dalon aposi pangrum pet pulota ke bina atangka ke do kogi bakana so atangka ke alang nitum along le kitum dek pemane pina kogi non kilong tang kuan non kilong tang bangke la bangke 1,50,000 si modal tu thak jok 1,32,000 si account lo thapi chok lo la penan si lang nitum pan bangke ber thik lo arni tami ahem tampo penablong ko penabdiklong ko nitum nang claim pilo la son blok ke pacho pai si pini arni ana bangke nikan hinian na ke pleng ang ke la 1,32,000 bang mondol dum se account long thapit thot la mane 1,32,000 ke thap si nitum ke kopia paisa lo ko si ka sigul sudut lo
la so chedan hosi agostin tan babuson bahu dak la tum hem la ni bong tum long dam sin ni ta pen dun la si dun lo la si hosi o ni tum to jat no long le po sang ton jira no na pipon la ko ni tum mi hai pen ching bai po secretary sa pen la jat pen si ho su na pang tam ri lo to ti ngong tip lo itu ingin nonton dalam posisi la so ai lak 32,000 sit la posisi na patoy ingin ko ana pau itiban long do 90 along si adis do la ku jira ta lo ai mai ha additional lo ku hai sin na patan bang ingin bisa kan pada bang adi ke pan la sini tu me ajata nang ne lage le la len revenue em o sa morsing tiso ke hai phanta chuning dilo la pentuli ram rong hang sal cm sal alang li Karbi Anglong long penci ba ki thenai la sikang saya bang kilangnya bang bot la mondol babuson sk babuson b mondol agostin hansi la pen longki sorong pi la nang si jokdum juta bang samri nang ko bang lo la tumpan ki tensing rong pi la kami secretary don secretary la sitami hala tu mondol tum hanalang si othit thiti abi abi lo ni tum kedam la sitami mondol tum penalang tum chingbai ko mondol tum sk tum po secretary han pi lo lo do am secretary bang ko tum han hang lang la so ko chal du ko la tum phan ke nang sai pinang ko si ka dom ni tu le ram hang sa phan ta chuning ri lo je cm sar alang ni doctor tu le ram hang phan ta la pen te revenue em om sar mo sin ti su phan ta chuning ri lo la so juli bpf phan a justice palong bek nang ko si alang ni tuma phan ni ka chuning di padik tim lo la sinang la so muni tum phan action ang mp ko bini penak ang bong la so akam pachun ni phan along le competition pachilong ye phan la justice ke palong ye phan alang ni tum phan si ka hodai lo la bang ye muni da pa la tension arong pi la pen la agostin hansi SK babuson B long isorong pi tum phan la tum si sambut la tum sinang pakala da report la sila kang milisa tum phan chun padikrim la sila lang ni tum la tum phan justice ke palong ye phan lang ni tum claim pu si alo CM sa Mahamaya bohoy hanse rong along arna mabongkrok kang pupon phaikuni ni phaitrok Mahamaya bohoy hanse rong along aron bari mati hong hari ke kroyara ratup arna bongkrok ing pupon pen arna malong hirjumi chohangpon lapena phi raramai pisitame padopon bangso along tiripi hong hari kurupo Wilson tiso Guru Sir Vidya Singh Ningti Mai Prosangchom Amai Rajan Rongpi Kongchun Bang Inglong Kiri Hawaramai Longki Tiso Mai Phu Inglong Kiri Hawaramai Moheswar Tiso Dolduli Hawaramai Kongchun Bang Jenbe Lapen Guru Sir Longki Ingti Rabchun Bang Mongol Singh Timung Gones Tokbi Lapen Bohai Hanse Rong Asar Sam Singh Hanse Ronghang Asar Dhon Singh Tiso Mikar Asar Purno Hanse Diuri Dilip Hanse Pherangke Longki Teron Basapi Purnima Terangpi Laben Klengdun Klengsarpi Klengdun Piatum Chetongdun Dokmoka Pen Waisong Terang Karbi Anglong News Ni hang ni yang ni rep ni tur kedwan sumsi sokar bia phan ladak bhoi han serong pen si kiri ke sangpon Karbi aron bari maron aju tang phak pini ladak bongchin kang pupon amai kibi pon along nili phan aluhi sar puaman pen nang chopha pon lo la pen nili dak aluhi sar puaman pen nang chetong don si nili phan bangso hempu asumbi hempu arisim kang tang te hempu abongchin nili riteng pen na mar je pini pupon lo kasi jasme pet nili kachuru kang tungo bang ke lalo dak boy han serong rong asar pen chenglok mekar asar kuru asar la pela dak kacepaduk tik ni marli tu pie furun tu klengdun pengsar po tu la pen mai fu kongchun bang la pen kiriasa pen bidiasa alang litum han nili ning thir et nili ning sam et pen nili alang tum han churu lo alang litum ke bang jilang akai long adak boy han serong long ke klem ka pindeng alam alun aporom puthi pen chenglok ong dung adak penang charlie jun po pusi ni hang ni yang ni rat mi do ni tur ke do ana Karbi banta ning che the pondu pini Karbi kheilong hako purthimi kang du pensi la puson adon tinta hempu sumbi bongchin di ponsi ai thi chiklo jon wang yong la puson talon pon bom tali pon bom anam phan kachong du tirim phan kachong du yong si tum Karbi khai anam akeng ri kachordom akhai nang phos sote sinang man puson de Karbi khai non pini ani thei u ri u
puna chak pen pini pil thi chari long epo tame non pini arniam si arna ma phan muni la phan akeng ga jordom hai na Karbi akhe tu muni la phan akeng odong hai he jordom hai tang akeng odam dong te chipu to de ta arna ma phan pen muni la phan itum ka chipa bidunai akenang sot bang akeng ga jordom nai kenang sot tiri ma phan da ka chipang duduna kenang sot arna pen chelem nang ne chepanang nang ne charbo nang ne sona thak si halak gyan ke thom pe jong si tum wan lo pote muni long kala sobang suli du nang po na ka ni diga chuning ri te kang lo Karbi ra phan pen pini la dak me sen pen bongchin arnam ki puta me pik ke bang jilang Karbi khei long ko mane khei tu ma phana somra ri jut et ke jut et ame ka bede aw kang du bede ang ho chirap ni son Karbi khei long aker ahuni lang no a ot kilang no bang Karbi khei long bang bom belo posini thik pen isia bang ke Karbi khei tum non ube ki me tum Charlie la so ka Charlie long puthening re dudun po so ka Charlie long pe se Karbi khei tum non bang ke Kristan punon honghari punon lukhimon punon ni re kur khosi KSA Jameson timung aro atum pen KSA songja ase ke paman pon Phaikoni ni phai trok arni lakhain kore si Borjan constituency ke parlo HDP high school along KSA Jameson timung aro tiripi amaya tumpen kapin khat pon atengsi KSA HDP branch la pen KSA rongpi rong thom sub branch atum pen chepater pi ponsi KSA songja ase ke amai ke paman pon bangso songja ase ke amaya long roson rongpi ahin pen mai athepi jaipon la pen alohi pachini pon Rongpi rong thom sub branch committee me phu the ang rongpi pen kachari pon amaya long alohiaman pen KSA tiripi amai pen ex me phu Robin Teron KSA VDC me phu Moniram Teron VDC pache thangchun bang Longbir Singh tiso VDC di hin rimba waisong rongpi atum pen chenglok KSA branch long klembang phu bang phia tum chetong dun pen KSA songja se ke amai long RDP dun Labang so KSA songja se ke amai ke padupon along KSA HDP branch lapen rongpi rong thom sub branch atum aphan KSA tiripi pen kewang lapen KSA Bukajan district committee atum pen penang an rd.r6 alam hai hui chethan chimun pon nason sibang somai ingsamjin pen pachun pon lu Bukajan pen sar kurube Karbi Anglong news HDP high school long KSA leadership paman pon apathak nang hen ben thang Prangse kadogo we kerangke korte dum ban chorolo pini nali tum pini lili tum Karbi Locharlia song tum leadership training program aputha nali tum news nangki enduna aputha nali tum pan kadogo we panda chorolo aholo pini that HDP high school long Karbi Locharlia song HDP branch lapen rong pi rong thom sub branch tum chelang ro pet pen pini that leadership training bipon lo lapen ki bipon a thekela puhan lo Karbi Anglong lapen Karbi Locharlia song tumlong isi quality leadership kenang sot doko la so join is la so quality leadership kapat doji phansi lapen pen leadership kapamisen kapat doji phansi pini nilitum Karbi Locharlia song Bukajan district tum nangchitong dunlo lapen central committee penta litum former ex president na chetong do no lasi pinila KSA HDP branch lapen KSA rongpi rongthom branch pan chorolo nilitum KSA central committee as well as from the KSA district committee for organizing this leadership training and we hope that and nitum believe lo de la pinila so leadership training pen dak pini nangchitong dun nimarli lapen korte nilitum KSA members to wanta la penaan alam chini lo nilitum ning thelo lapen alang litum lahai knowledge lahai training pen non kewangji KSA branch kapang tangji pan KSA song pang tangji pan alang litum claim pon pamika bo busi nilitum ning thepon lo apun pinyasana thar nilitum along apreka branch long kadeng ponji phan kisik doma o nilitum kachisik do non kaprek adim lo nilitum KSA branch dolang ala dakta nilitum instruction pik lo lase alang litum non nilitum alang litum a date ban na confirm je ban nilitum non chonghong ding lo lase once nilitum a date jong si confirm lo polote definitely nilitum leadership training bank ke bidampo la pen kaprek nilitum resource person ta ki mesen resource person ta la anso se ke ponji nilitum matha pon lo